Horas madi hita saluhukna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hata jumul mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga sapor seaon hatan itu hata nagai beturpuk jamita di minggu reminisere tu hita di bagasan tikion tarsurak do di sada Musa 15 ayat sada saha rodionom. Songonom malido. Duk salpuak kajamita odeng Roma hatani Jehovah tu si Abram marhiti-hiti alatan. Nin nama unak koma biar ale Abram ahudo lebu-lebum upam macebelga. Alai ninna si Abram ma. O ale Tuhan Jehovah aha malehonom mudiau. Saina punu doau. Si Eliezer nasiad Damaskus nama si Tean bagasu. Akup ni ninna si Abram. Di danga dong penopparhu di leokko. Jala ida. Anak natubu di bagasa jabukku nama si Teanau. Dungi Roma hata ni Jehovah madok tu ibana. Dang ibana tu miakko. Naruar siap butuham ibana tu miakko. Dungi ditugihot Tuhani ibana ruar tu balian. Jalaninna. Ua tailihom madopak langiti. Jala bilangi akabitang. Molo habilangakko akai. Dungi didok musetu ibana. Songonima pinopar musugot. Jadi porsea masih Abram di Jehovah. Gabi hati goranna dui dietong Jehovah. Ido sahakna. Donga saha porseaon. Danga dong rahasia kita nasuhea nabirate. Ira sujido kita hea mengalami biar. Memang boido tong biari berperading uluta asa waspada kita. Tuaka situasi na dianggap membahayakan. Unang celaka. Isarana ngadi boto api mohop alai tong disosoto tangan netu api ba majutung matuk tangan nayate. Jadi adong dotong peran ni biari asa jaga tuaka na paromara. Alai nagumudang gabi pagalehon semangat doho pakirimod do pakorhon ni biari di bagasang ngulu. Dungi ulu magabi pesimis, madili, putus harapan, nadiba ala ni biar gabi tarelama mengulahon na maralo tulomo ni rohani Tuhan. Atong bohado asa mergugu hita mengadupi biari. Donga sa porsiaon diturpuk jami taon diboto di batado na dibagasa biar pakkiralaan ni si Abram. Di bayani di papos di batama rohana di dok. Unak koma biar ale Abram. Audo lebu-lebum upam macebelga. Ubege hatan itu hani pitor ihukma di pabotohon si Abram pakkiralaan na memang tongod di bagasa biar doibana. Ima ala swadong dope anak konna. Ape sebelumna nunga di baga-baga hodde batatu ibana. Hubai peho gabe bangsu na bulun. Songon na buita jaha di seda Musa 12 ayat 2. Ape sahat tu napinakulingan di debata ibana merhiti-hiti alatan manang penglihatan di turpukon. Jangankan gabe bangsu na bulun. Gari anak sadape swadong dope di si Abram. Jala sianumur hira semungkib be marianakko si Abram. Alangalam madua si Abram doho si Sarai. Sialani pitor di pabu si Abram ma biar ni rohana tu Tuhan. Ia li Tuhan Jehovah. Ahama silehonom mutuau. Di ida hodo mulu mati awan non. Dangarok pinok parhu di leokko tuau. Si Eliezer na siya Damaskusina ma annon. Nagabi si Tianau. Manang ahli warisu nin naibana. Siap padohan ni si Abrami taboto ma tumbabir do ibana ala naswadongi dope anak konna manang generasi penerusna. Molope di do ibana si Eliezer nama nagabisitian bagasna ima anak inaposona manang anak ni hambana na tubu di jabuna. Hira alus perdilian namai tabigi.
ngapas rabe si Abram. Mulu susau pe jajini Tuhani toema si Eliseron nama si Tianau ninna ibana. Ngamule ganggu be rohana idaon. Marningu baga-baga ni debata ditikina salpui. Donga sa persiaon marnida ganggu ni rohani si Abrami didok debata mati ibana. Dak si Elieseri nagabi ahli waris memuse. Alai naruar siap butuham do. Ibana do muse nagabi tumiakko ninna Tuhani. Dungi laho papos rohana ditugi hod debata masih Abram ruar. Dungi didok ma asa dibereng dopak langit. Didok debata ma muse tibana. Bila ngima akabitang na dilangiti molo habila makko. Songoni ma muse torok ni pinokpar musuh. Nian molo siap pikiran adol si Abram mangatu si i mungkin dohonon nadora. Bohado Tuhan songot torok ni bitangi muse pinokparhu. Gari seda anak pe sodong dia saha tu saunari. Ulu ma songoni dohonon si Abram muse molo logikana do dibani-bana mangatusi hatani Tuhani. Alai dak pikiranna dohot hadirin na be di besi Abram mangatusi padok ni Tuhani. Alai songon na tabigi naking didok diturpukon. Jadi porsia masih Abram di Jahoba. Gabi hati goranna dui dietong Jahoba. Donga sah porsiawan. Molo naking dimulanai mabiar do si Abram. Molo ditikina ikum marujung manguluna. Hape swadong dope pinokparna. Nagabi sitiani bana. Adik pe sebelumna nunga di baga-baga hod debata hiat tu ibana. Gabi bangso na bulum muse. Disima taida. Molo pikirani di pangasahon ibana mangatusi baga-baga ni Tuhani. Tubuh ma lomos manang biar ni roha. Serba kekhawatiran ningului na mana songgop tu dirina. Alai tagad di paula ibana muse pos ni rohana itu dibata. Sumisi ma biaris yang nguluna. Marguru tulomo ni rohani Tuhani nama dihaposi ibana. Apa yang menjadi rencana Tuhan dalam hidupnya dia pasrahkan semuanya kepada kehendak Tuhan. Sehingga Abram mampu menyingkirkan rasa takut yang menghantui dirinya. Sungguh imannya kepada firman Tuhan sangat menolong hidupnya untuk keluar dari ketakutannya. Demikianlah Tuhan meyakinkan janjinya kepada Abram. Dan Abram pun percaya. Dan oleh imannya Tuhan pun memperhitungkannya sebagai kebenaran. Donga sa persiaon, hal na manusia itu memang mulu sifat tubuh biar ni roha di mulutta. Jalanunga mengakari tu sudi kita jolma. Mamuka sian si Adam do si Hawa, dung madabu tu bagasan dosai. Jala ala ni biar na berlebihan, ulu matubu katahi, dohok parange, na patubu kadosa. Allah hola pikiran, dohot hadirun na do di pangasahon mangadopi biari. Terganggu ma semangat dohot pakirimon na. Terganggu ma naksonang dohot dami ni rohai di bagasan ngulu ni torok jolman. Nadiba alamabir dang mangap be gabi ditahi ma mabuat na suugasan na manang manakko. Nadiba alamabir hurang godang di ibana gabi diula ma korupsi. Nadiba mabir moru wilayah kekuasaan, mabir moru wibawan ni pemerintahan na, marporak pe jadi do, songon namasa sinwaeng di negara Rusia dohot Ukraina. Laos tabumma ditanyak tabi asabit terjepang hadamio di nedua negara. Unang gabi mangararati perporangan na sidai tuakka bangsa na asing. Memang salideng di portibio do pe hita. Molo hola pikiran dohot hadirut taido nasita patujulu mangula akkaulon dohot mangadopi akka sedupatta jut dilanda akka holso dohot biar ni rohai do ngulutta mamora pejarta torok dora nasai dihantui bir ni roha ala memikiri keamanan ni akka artanai tuk 1000 hali empuk pera kasur ni podomanna
tong dora sipata dak tenang pakil anna namudumi. Biar rohana sotung dibuat talak artanai. Songonido nang sebalikna, bogos pediarta, torok dora nasem dihukumi biar. Aha malangon nami, siya diema manggarar wak sikola nidak danakon, dohot akka suara-suara na asing. Songonido nang di parenak konon, mulai siya sibiyo do pedak danaki sahat tu nama godang, jok do tu buak kakwatir manang biar dinatorasna. Tauji ma maparrohahon, adorak seseorang dope dak danaki ngakwatir manang mabiar natorasna. Buhadon waing pertubu ni gelek konan non, normal do manang nadang. Dungi dung magodeng enak koni, buhadon waing masa depan di gelek ko duk tamak sikolana. Bui do opit turkarejo manang tong dope bubano dijebu ala menganggur. Yesoi kadigedun waing anak kokon manang buruk kon marhasohotan. Ape umur nenga tubang. Ape dung marhasohotan tu mamuse biar ni roha. Buharon waing hatop do marpahopu manang nabuha ninna. Jadi sebelum seorang dope denaki sahat tu nama gudang ngasai diliputi biar natorasi. Dia ka arta perbagian ape sipata ulu doa kegelengi pitor perbagian ani nepatubu biar adik pe mengulu pe natorasna. Ala ngagok akka sura-sura di bagasar rohana. Ngabohan waing dibain netui membagi warisani. Mabiar ibana sotuk sawati diau ninna rohana. Sotuk bumodang disianu ninna rohana. Sotuk songonon sotuk songona. Sadok sai biari majut-jut na menghantui pikiran. Imajoru paning debago baran yak kabir ni rohai. Asing dope biar di tonga-tonga ni perkarijuan. Mulu pesiunan nonau. Buhamahami suarong dope jabu. Mak kontrak dope salilingon ninna musema do paning. Dohot akka biar na asing dope. Memang saliling di portibio kita dang bui holang sian akka rumang nisi parukil honon. Najut-jut patubu biar ni roha. Jala mulu hola pikira dohot hadiro taido nasita patujulu mangatusi isude. Disima naking sai bilanda biarima jut-jut ngului. Semangat dohot pakrimo pe lam liling lam lisuma. Donga sa persiaon, alay siya pengalaman ni si Abramon, di papos dorohata, molo ha porsiaw taita patujulo mangatusi akahata, dohot akabaga-baga ni Tuhani, disido ngulut tay margugu, lahu pasidikon, dohot mangatasi biari. Jalasongon pakilalan ni si Abramina julu, nasanga di bagasad biar, rodo Tuhani papos rohana. Laos songonido nang dingulut ta sinuay. Nung ngaro tu hatta Jesus tu portibion. Manubusita siyan hamaguan ala ni dosay. Di papos doro hatta. Pabua manang isi naro tu Jesus. Say na jupangan hasonangan dunguruna. Songon na idok ni Jesus di Matius 10 ayat 20. Marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan kepadamu. Jala didok Jesus dope muse. Saya dong anakku dohamu rasa ro ajal lihasyangano. Matius 20 ayat 20. Artina di bawah tu hataido nagok hasusaad do ngulut taon. Jala jut patubu biar di bagasan ngulut taon. Jala alanya kabiari gabi luja jala sorak ma pakilala atta. Alanima dijuhita asaro jala marsigatung tutuhani. Ay naing urupan na duhita mangatasi akka biar ni rohay. Alani dalatta asa margugu mangadupi biar manang lomos ni rohay. Totong ma taha porsiay tu hattay. Tapasa masaluhut ngulutta asa marguru tulomo ni rohani di bata. Berserah kepada rencana Tuhan. Songon si Abrami nunga diameton ibana be sa guru tulomo ni rohani Tuhani. Jala hapor siyang nay nunga gabi gugu di ibana lahu pasidik ko biari
manang ketakutani siang muluna. Jala alani hapor siang neido di pasau di bataro muse akka baga-baga nei tu si Abram. Laos pengalaman ni si Abramima napaposor hatta unang be pikiran doho hadirot tai tapatujulo mangatusi akka sakap doho baga-baga ni Tuhani. Alai hapor siaw taima. Laos hapor siaw taima nagabigugo di hita dinamanagam akka natahirimido pe siap Tuhani. Lumubi gabigugo di hita lahu pasidikon manang mangatasi akka biar ni roha na songgop di ngulutta. Amen. Martang yang mahita. Mulyati maali Tuhan di hatam naong mamakulingi hami. Lampatugu maha porsyon nami. Asa margugu hami mangulu, marguru tulongo ni roham. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus. Martang yang kami. Amen.